ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯟꯅ ꯇꯨꯅꯅ ꯁꯦꯝꯒꯠꯂꯛꯈꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄꯨꯋꯥꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯟꯗ ꯆꯨꯝꯗꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯇꯥꯡꯕꯜꯒꯤ ꯂꯥꯟ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯂꯥꯟ꯫ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤꯕ ꯑꯏꯕꯒꯤ ꯈꯣꯔꯖꯩꯗꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯨꯝꯗꯨꯅ ꯄꯨꯒꯅꯤ꯫ ꯇꯔꯥꯅꯤꯄꯥꯜꯁꯨꯕ ꯆꯍꯤꯆꯥꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯂꯕ ꯂꯥꯟꯐꯝꯁꯤꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯨꯕꯝꯒꯤ ꯂꯧꯇꯨꯅꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯣꯜꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯏꯄꯣꯝꯂꯛꯇ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯩꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯨꯕꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯉꯛ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯀꯌꯥꯅꯤ ꯁꯣꯛꯅꯈꯤꯕ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯀꯣꯜꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ, ꯀꯥꯏꯅꯕꯒꯤ, ꯑꯄꯥꯝꯕꯒꯤ, ꯂꯧꯅꯝꯕꯒꯤ꯫ ꯑꯀꯥꯎꯕꯒꯤ ꯂꯩꯔꯣꯜ ꯆꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ, ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥꯅꯤ ꯂꯣꯏꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤ ꯑꯃꯃꯝꯇ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯤꯔꯤꯕ ꯅꯣꯚꯦꯜꯅꯤ ꯇꯥꯡꯕꯜ ꯂꯥꯟ꯫ ꯆꯥꯏꯅꯔꯤꯕ ꯊꯥꯡꯒꯤ ꯊꯥꯡꯈꯣꯜꯂꯛꯇ, ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯦꯝꯕꯒꯤ ꯂꯧꯇꯨꯅꯕ ꯄꯣꯔꯝꯂꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯤꯡꯕꯨꯜ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯐꯨꯒꯥꯏꯅ ꯂꯩꯁꯥ ꯇꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯔꯤꯕ ꯇꯥꯡꯕꯜ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯊꯤꯔꯨꯁꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯋꯥꯔꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯤꯡꯕꯨꯜ꯫ ꯇꯥꯎꯔꯨꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯏꯄꯥꯛꯇ, ꯂꯨꯞꯂꯨꯁꯤ ꯇꯔꯥꯅꯤꯄꯥꯜꯁꯨꯕ ꯆꯍꯤꯆꯥꯒꯤ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯆꯠꯅ ꯂꯣꯟꯆꯠꯀꯤ ꯂꯝꯃꯤꯠ ꯇꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯤꯡꯕꯨꯜꯂꯛꯇ꯫ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯋꯥꯔꯤꯅ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯔꯤꯕ B.M. ꯃꯩꯁꯅꯥꯝꯕꯒꯤ ꯅꯣꯚꯦꯜ ꯇꯥꯡꯕꯜ ꯂꯥꯟ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯔꯥꯡ ꯊꯥꯡꯂꯞ ꯇꯧꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯅ ꯏꯕꯨꯡꯁꯤ ꯊꯧꯀꯥꯏ ꯉꯝꯕꯕꯨ ꯀꯧꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯅꯦ ꯈꯣꯜꯁꯤꯕꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯣ? ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯌꯥꯏꯊꯤꯡ ꯀꯣꯅꯨꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯈꯨꯌꯣꯟ ꯍꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯅꯕꯨ ꯀꯧꯖꯒꯦ꯫ ꯊꯥꯕꯜꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯩ, ꯂꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯑꯣ꯫ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛꯇ ꯀꯣꯏꯔꯨꯁꯦ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯀꯔꯥꯡꯗ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯣꯏꯇꯥꯡ ꯁꯪ ꯑꯁꯦ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒꯦ꯫ ꯅꯍꯥꯛ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯁꯅꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯨꯔꯁꯤ꯫ ꯂꯩꯃ ꯑꯔꯥꯏꯕꯤ, ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯋꯥꯁꯛ ꯉꯥꯛꯂꯤ, ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯄꯥꯝꯖꯩ꯫ ꯑꯔꯥꯏꯕꯤ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯈꯣꯜꯗꯨꯕꯣ? ꯏꯕꯨꯡꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯏꯪꯕ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯏꯪꯕꯅ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯍꯦꯛ ꯅꯤꯛꯂꯦ, ꯏꯈꯣꯜꯁꯨ ꯑꯣꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯪꯂꯛꯎꯗꯅ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯁꯤꯅ ꯃꯇꯧ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯀꯥꯏꯍꯧꯔꯨꯏ꯫ ꯆꯣ, ꯇꯜꯂꯤ ꯀꯩꯁꯨ꯫ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯏꯅꯖꯩ꯫ ꯐꯩ, ꯅꯈꯨꯠ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯒꯦ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯏꯈꯨꯠ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯆꯪꯖꯔꯛꯀꯦ꯫ ꯏꯈꯣꯡ ꯊꯣꯡꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯕꯩ ꯁꯔꯥꯛ ꯇꯝꯕꯤꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯁꯖꯤꯕꯨꯒꯤ ꯊꯥꯕꯜ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯂꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯕꯁꯟꯇꯔꯥꯖꯀꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅꯕ ꯁꯅꯥꯃꯤꯠꯇꯣ ꯎꯏꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯍꯣꯏꯗꯦꯍꯦ, ꯃꯄꯥ ꯀꯅꯥꯅ ꯃꯣꯗꯣ ꯂꯩꯆꯤꯜꯂꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯏꯕꯨꯡꯁꯤ ꯊꯧꯈꯥꯏ ꯉꯝꯕꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯔꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯌꯥꯏꯊꯤꯡ ꯀꯣꯅꯨ ꯁꯥꯕꯤ, ꯁꯤꯔꯁꯤ ꯆꯪ ꯏꯪꯕꯅꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩꯁꯨ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯐꯤꯔꯨꯛ ꯈꯨꯝꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯏꯕꯨꯡꯁꯤ ꯊꯧꯈꯥꯏ ꯉꯝꯕꯅ ꯍꯤꯞꯂꯤꯕ ꯆꯔꯨ ꯆꯅꯥꯏꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯩ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯁꯤꯗꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯥꯡꯗ ꯏꯔꯥꯡ ꯊꯥꯡꯂꯞꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯁꯥꯕꯤ ꯈꯨꯌꯣꯟ ꯍꯥꯎꯕ, इखुद असे पायरग सिंगसिनबियु। इबुंगसी खंगप्रेक खंगी, फुक हौगत के तवी। अदुबु मालिम पृथ्वी की सक्तम लौरिबी नुपी अदुना नोकमी तौरदुना हाइरे। इबुंगसी थौकाय ngamba राजनीति दी तौहैबा तौहैदबा लैते। अैगी इचाबु नहाकना लानगी मही तंबियु। कुरु बोरी मलसे चिंगनबा लैतना कच्चरबनी। अैबु थादोकपियु, अैहाक ngमजररोय। महापाप की मसक ओइरबा लिचत अदो अैहाक ngमजरोय। नहाक अैगी इंदोनसिनी, अैगी नुंगसिरबा इतोनसिगी तालोय लुमलेनबी अमनी। अदु हौजिकती नतोनसि लैखिद्री। अदु ओइरसु ngमजरोय। फै येंगनसिदा, इंदोनसि मसिबु हौनरिब्रा।
Lenga Kanglonda, Tangbal Lan Matelamoina, Tangbal the Aigi Itabu, Ningthoujam Pamandaba Yade, Aduna, Tawheba Late, High Credana. Indonsi, Nang Ibu Paki Ipak Takta, Oe, Irai Masu, Nandunsi, Tokpadaina, Nanga Dimanade, Ado, Ay Isana Yari, Ay Naha Oi, Yam Naha Oi, Natonsina, Tumlam Daida, Namlo Lobiduna, Lauramba Pan, Nang na mi Oinaba Sembio. Ay Hagyam Nasu, Nungsi Iko Langli, Madu Koknaba, Araiba Pambay Tivasibu, Yadabro. Ado Nasa Tokpa Ingundabu. Ichamakti natidana, Sahi Sunangna, Engundagi Amna Halli, ay hak nangi natsagi mamasu oy bayari. Is Indonsi, mi takin he, aybu Indonsi kauno. Adudi kari kaugani, aduburo taba kaubiyo, yamna nungshina, ahingi lumlenbi taba haina kaurabasu yai, Thaugalon kaidranya. Hauzikti Thaugalongi wangmada laikre, ibungsi nungshiba, aybu nangi taloi marumbi oina thambiyo. Aigi Ichara Singabu Kulai Tambiyo Ningthou ama amuk Simina Kisi Masinatana Nahakbu Pana Papambai Late Nahak Natana Ichagi Gurusu Late Oh Aibu Lanpa oina Paraga Purakpamatamda Kokumbi oina Mirakta Lotlaga Layhobido Ado Ngasidi Tunglaredana Nangi Taba Taba Thaukaigi Taba Tangai Padana Razniti Kanglon Matungina Aina Nachabu Langi Kulai Tambigani Pirodana Indongi Ibungsi Isano Yaitinko Nusabi Laurose Pangi Marina Amani Nungi Marina Amani Razniti Dadi Tawhiba Tawhidaba Laite Tangbal Tana Maruni Amukso Haizari Haubo Konugi Anoba Saiwan Kumay Sanariba Nungsi Pungba Ani Pizub Sinkatuna Yatakre Ibungsi amasung Indonsi anigi anoba pungba ikai ikigi pallan thokre kanasu kiba leitana nongan bangairi anoba Tangbal Langi Pandup ama semlakadauri adubu kaidongai Langi Kumbarol Tangbal Langi Kumbarol Wa Machang Khara Kharadang Irambana Ayambani Sanamahi Pakhangba Machin Manau Anina Malem Nongkong Koibagi Buwari Tangbal Langi Wahodok Amani Ningthem Leibak Asida Lai Haktaki Pidamado Matau Tamnaraki Haiba Yai Imu Naimu Tanadrabasu Tangbal Munabagi Poram Pomit Kayabu Lan Kaubayai Chaubo Pikpagi Wana Tungan Bani Masing Tingam Draba Tangbal Lan Kaya Thokre Amasung Laikre Pareng Kharadangna Nunglot Wari Kaya Pumduna Thamlambana Ayambani Itihas Natraga Puwagi Chemaida Lachan Naba Mapam Leramdaba Yai Akaknaba Lanpamamagi Wari Lisang Mari Makong Tizin Bada Awaba Kaya Thingne Puyarol Natraga Kumbarol Haiba Asimatangbu Pakungoina Irambasu Yawi Misak Kayagi Maming Mata Mari Makong Palamdabasu Yawi Mamingda Sana Napsinba Mioi Kayasu Ningthou Musa Saduna Lan Hokibra Haibagi Likun Kaya Thingne Kodamoina Ibungsi Jibana Maklangda Lan Lai Jiba Ningthem Kanagi Charon Surono Thigat Pada Awabani Maklang Ningthem Leibaki Itihasta Maklang Turin Mapangi Lanban Yamnamak Maru Oiba Mapamni Kasar Leibaktagi Natraga Tekhau Takhel Bangladesh Tagi Landarakpa Ningthem Misen Singna Tangbal Lan Lakpada Maklang Asi Ahanba Lamdan Pam Oirami Taubasu Khopum Tampak Pauduna Tongzai Marilgi Lambida Lakpa Langpai Satpasingsu Maklang Turin Mapanda Ngaihak Pothapam Oirami Maklang Turin Mapanda Zak Ising Thong Thakpagi Khudong Sabasu Leirami Iru Maithazabagi Nungairaba Mapam Amasu Oirami Kari Amuk Hairugani
mayang lamdagi lan laibu hairabadi maklangda lanban sarangani haiduna konung lanmi sangu sangu maklangda hekta paisinai adugadi kanasu leiramdaba kayani hai singlaba landaroi singna thauina maklangda lan lae haiduna sandokhalaga tonganba lambi haibadi samu lamlan amadi loktak khongbangi Zitagong taba lambirumdagi naronda landaraktuna langthabal konung manung yoksilakpasu thoki kasargi tolen khunda lanchak jaminakiba ibungsi tribubanjit ki lanmising aphaba numit thaban yengladuna khongsanaba thaurang tauri maisnam tolengi mangolda ikoi koina phamladuna khana nainari jatrage pungpham ngaiba oina Ikugi tribuban Maisnam tolena ibungsi tribuban gi makokta nanthabiraduna yaiphabaujel piri yaiphabu oiruro narei pak thadolaga amuk michen oiraklaganu rajbhog leibra yenguro tribuban na khumi iku ibungogi thaujaldagi mai pakpa oijagi aigi pabung sanakya maidingu sarjit maharaj ki athiba mingcheradu amuktang kokhanba ngambasu oijaruge soidanamak mai pakanida mazai bungo Michen lanmi tara mangagi lup lakpa oiriba yumnamba phaijauna samtharaduna hairi sahi taret khuntakpadagi hauraduna lanpham kayada yauraklaba iyamba Maisnamcha Chandrapatsu yauri nanai khoisu handakti khongpham ama handuna chenjaroi aduga wafam amana handaki lalup asigi mangjil thaba simadi langi lairembi amasu ohenjaningi nupina mang tharapadi nupa lanmi khai sibakide yeknabagi lanminasu nupidadi khutthaba hangoirap tawgani makoina changak maingak naringaida aikoina chongchinduna sagol thaujilaga lalu chomai myamdo kakthabada lairagani iyamba phaijau ibungsi tribubanjina ngaklapna kauraga hairi phagi phagidagidi kabok leisi puba tarabra ipalnasu ayaba pikhre langi lairembi hainasu mingtholsu bibikre masai bungo lup lakpa yumnamba phaijauna no lukna hangatse ipal leitrabadi ichal kabuk leibu yengsinbinaba kanasu leiraroi khanjaido hoide he iyambagi lalong ado laibag yenglurasi ibungsi tribubanjitna nokfet tawraga lauri Maisnamcha Chanu kabuk lei tolen khungi tomthin sarpi kabuk lei leinamna barak turel wangma lanbi nangbu taribro tajari ibungsi kabuk leina noglap tawba khonthokna imungdagi lap lap na khumlei aduga amuk so hairi pazigi yathang ngakcherege lanphi setpa loijari khulai di karina hainei ibungsi tribubanjina makhata na notchinduna hanglei arambai ten natraga nanaidi tan hena hainajei sagol tonglaga tasang paijage pazigi thangpaksu kaboklina khumi pukhro Maisnam tolena yamna penjaba matau uladuna hairi ipai puna thambiramba luwang thangpak chindumbi ado langam phiran thelaba matungda salai apokpo oina la luko ipagi bema ahoi paji sinkoi adumak ngakseruge wahai asi hairaduna nupagi lanfi fijol koyet khwangsi na singba leiting laduna Maisnam Chanu kabugle imungdagi mangol yaurakle mapabu khurami ibungsi tribubanjit khurami Chandrapat khurami aduga lanmi ataibusu khurumi isaldi tasengna maklan gi lairembini Maisnamcha Chandrapatna ngaklapna machalbu yengladuna samthare aidi nahan kai khangbu khanglude taron tathin haiboire ko haina kabok leina nokfet tawraga haire tu yengu tayai khudiyetna tasang chindumbi khwangda luwang thangpak aduga khut oina khabai chegap khabai chegap adudi thamlamudai bema Maisnam tolena ngaglapna makhata na hairi hayeng phiran yumpham charaga ipana ong on oina pirakeda paji khabai chegabase maitai nupi ekhogidi thadoknaba yadraba yumbalongi khulai oibada sunatana yeknaba hatnaba khulai oina icemsi amusnana ihan hana sisina kibado pajibu kaurabro hoini Maisnam tolena nungshina sole nungsida thauna lebi maitai janurado
Awa Lanmina landarakpa matamda ibema musnana awa Lanmigi makhawrida chegapna chaplaga lawaida khabai arumbana tharaga hatpa hawdokibado mahakna nupi khutpu ama lingkhatkibado adubu ningthem sing chenkibana sahi taret khuntakhibanido pamuida icha musnado ipal Tribhubanjitna khangning hangle amusuna hairidubu ningthem kanagi mazai bemanone sanai bemado maidingu chingthang khombagi mazai bemani Rani kanana pokpono haibadi khangdre mabu kanana su lasan biramdre nongthangum laklami aduga swai adum mangki awana phaki hai ningthi turelda chongthaki hai adum mabu kaunakre ado ngasidi icha kabok leina ningsinghalle icha nupisu pungkak chawrakpada sanai bemagi tunginbi oirubani mamaida aikhoigi luchingbi leitabadagi michen oirakhido aduga ngasina mo Maisnamsa Chandrapatna tensinba oina hairi ibungi bema langi lairembi oina khongsalasi ningthem leibakta nupi namang tharabadi nupa khai sibakidabani Maisnam Tolenna makha taraduna yaipa pauzil piba oina samthari ikugi Tribhubanjit aduga lanmi pumnama chalo koraugi ahanba masek mangal kakhalakle yaipaba maipakpa oyuko Langi lairembi saktam lauribi Maisnam kabukle sagol angauba mathakta tongkhaladuna khongsankre magi hek matungda ibungsi Tribhuban amadi Chandrapat anina sagol amuba sagol angangba ammam tongleduna khambrangnana matung ilei matungda sagol tongba lanmi mayamna tunginnaje khongmi lanmi yaudre lanmi su yamde makhoi kontra khaktani makoina kari karamba lalong ama sillagaba lanmi kuntradang maiton sing khwaigi maning thangba lanmi adu kauraduna Maisnam chanu kabuk leina hairi nangna su khwaidigi nahani nangna hana thaugatkro maklangda lanmi lotuna leire haiduna paw hana sando uro pema yelo phabi ibungsi Tribhubanjitna kabuk leibu pakhatna kaurag hairi soire adum tawrabadi konung lanmi singna hana khudongchaba laukragani ngakpigani ibungsi Maisnam kabuk leilu chingbina hangatse aikhoi maklangda satkumsi konung lanmina maklangna ngaiduna adum leisanu aikhoidi nambul turengi toreida kha pangna satharaga wayen khuman kauba mafam amalei mafam adda lotlabadi langthawal konung manungda ahing lona sangsinba yaba aronba lambi amalei lanmi kharada ngasina sangai yumjaw koisilaga ningthem pisak phaba ngamgani khanje ningthembu ibungsigi khudum chalabadi irai laina tangbal phamba phangani lan ngampira yungbasu laigani maklangda lanjaduna leiriba lanmi sing chelakpa oithokte lanban aduda ibungsi Senapati Devendra Singh amadi atai menjor kaya tharakani is kabokle nangdi thajadana poram pomit yamna khanglami ibungsi Tribhubanjitna yaningba uladuna makha samtare yamba phaijauna nahakpu lanjing puren ohensi haikibado matik jabini nahaki lalong ado aihak yaningi maklangi lanpham ayambada konung lan mi tanangamki aduna maiton sing kasar nungsit ayangbagi mamang tharaduna sagol paw senthoro ibungsi yathang adumak maiton singna asi hairamlaga kasar nungsit mamang tharaduna yanggoi khurup thaduna thaukhre ibungsi Tribhubanjitki lanmi khutpusu taptakna matung inakre